Hello, my correlistic people. How una dey? Good morning, good afternoon, and good evening, depend on the time wey you take dey watch me. So, in case you dey hear this voice for the first time, na me dem dey call Akan Shower Pro, and I dey bring the news dey come as e dey hot. So, my correlistic people, una know say I tell una say for this channel, we dey talk am as e be. We dey talk am as e take dey scratch, as e just take dey come gbaga, na so we take dey drop am dey give you. And for this channel also, we dey investigate o, yes o. We no just dey come here dey come dey talk. No, no, no. We dey investigate to the last end o, to see wetin dey happen or wetin dey shele. So, my correlistic people, for this place, I come wan drop in some things wey be say e dey shocktalize our brain, our bone, our marrow, everything when e concern us. This matter wey I wan talk so, e dey shocktalize am. And me and you, we know say yes o, this matter, e no clear well the way e suppose clear. Una know say for some time now, a lot of things don dey happen for this IPOB family. Yes o, people like us, we don call for peace tire, we don preach peace. Dem say no, say preach no dey exist. But wetin me wan talk be say, I know say very soon, one day, one day, the peace go exist, because I know say very soon, Onyendu Mazi Nnamdi Kanu go soon regain freedom. In fact, e don even regain freedom because God don already do am. And I know say when e come out, all this jege jege go stop. But the point wey I wan torchlight for here today now be say about Doctor Nelly and Simon Ekpa and every one of us, we Biafra, we gossipers, we talk talk, we analyzer, everybody, this matter come concern us. How this matter take concern us be say, I beg o, make you no come for me, eh? Na my opinion me dey talk. You go also drop your own opinion for the comment section so that who no know go know, who go fit still learn from you go learn from you. Wetin me dey try to dey talk? Dem say if person do you something when e dey good, maybe person do you something and this thing, the thing really help you. The person render e help to you to number nonsense. Make I use that word. E render e last help for you to make sure say this thing, you get am. And after you get am, you yourself, you still appreciate, dey dance with the person, say, "Yes, so thank God say me, I don get this thing last last." You start to dey judge, dey give everybody, say, "Hey, na this person na help me o. If no be this person, I for no fit get this thing o. If no be this person, I for no fit get this thing o." You don announce give everybody. So everybody don already know say na because of this person na make you get the thing. And the thing, people come dey greet the person for inside. Na him be Simon Ekpa so. Una know say when this thing start, a lot of people, na una carry matter come say DOS no dey too dey work o. Say una need somebody wey go dey take action. No be so, my people? Na so. Na everybody, a lot of people no na pack body, everybody pack body go meet Simon Ekpa. Simon Ekpa, in him own way, he dey try to do the thing wey be say e go fit do, according to wetin una talk o, no be me talk am o. That time so, a lot of people dey compensate am, a lot of people dey appreciate am, a lot of people dey talk good about am, say, "Ah, this thing wey you do so, e dey good." Dem dey talk, dem dey talk, dem dey praise am, dem dey hail am. Small time, na still these same people na come come out say Idumota come in. As Idumota matter come come in now, me never hear Simon Ekpa dey preach about this Idu like say, if Biafra, our name na Idu, our identity na Idu. No. The day when I go hear that word for him mouth, when he go say him identity na Idu, Idu na be godfather, na be godmother. That time, we wey we be analyzing family, we go still know how to analyze that matter for Simon Ekpa area. But this point now, wey I wan talk now be say a lot of people dey fight Simon Ekpa. Una know say for this channel, who do good, we go bring am come. Who do bad, we go bring am come. Na so na e dey be. We no dey cover am. We no dey cover the truth. A lot of people dey fight Simon Ekpa up and down, up to bottom, according to Muhammadu Buhari, up to bottom, up to bottom. Me now dey ask a lot of people say, wetin be Simon Ekpa offense? Why people dey fight Simon Ekpa? People come gat to explain give me. Listen o, people explain give me now say wetin make dem dey fight Simon Ekpa be say Dr. Nelly dey talk about Idu, and Dr. Nelly as well dey talk about Nnamdi Kanu wife, and Dr. Nelly as well dey talk, dey put in the family of Nnamdi Kanu, like especially his wife. Dem no dey talk about Kanunta Kanu because Kanunta Kanu na only dem bring their leg come out for inside this matter at first, when e say e no know about am, say make dem ask DOS. DOS come say make dem ask Kanunta Kanunta. Na those people na there everything come scatter. Make I just tell you if you no know. Na from this Kanunta Kanunta and DOS. DOS make dem ask Kanunta, Kanunta make dem ask DOS. Kanunta make vid, e showcase himself for some people live stream and e make some points, okay? Na from those time now, hey, everybody come say no, no, no. Dem dey make mistake o, dem dey make mistake o. Now all of them start to dey twelele, dey run, dey go meet Simon Ekpa. Now, dem say Simon Ekpa no dey do am well, like dem dey fight am. But all the fight wey dey fight Simon Ekpa, true true be say, I don ask question, I don call people, I don take my time to talk with people like my sister, my brother. Wetin be the offense of Simon Ekpa? Dem tell me say na because say Simon Ekpa no dey correct Dr. Nelly. Dem say na because say Simon Ekpa no dey attack Dr. Nelly. Say if Simon Ekpa fit attack Dr. Nelly, say everything go dey okay. Say everything go dey in good shape. Say everything go dey in peace. Say Simon Ekpa dey do well, but make e just talk to Dr. Nelly say wetin you dey do so, e no dey good o. Make e shun dem, make e attack dem, and make e remove himself from Dr. Nelly. I say true. But I come still ask one question say, but my sister, my brother, Simon Ekpa dey in the right track? Because if e no dey in the right track, me myself, I go retrace my step. I go go back. I no go still dey believe on am again. Simon Ekpa dey in the right track? E still dey fight Biafra freedom? Abi na how you see am? Abi another thing dey? The person tell me say Simon Ekpa dey in the right track. Na wetin me wan hear be that. So my correlistic people, make I bring una come from the beginning of this talk when I dey talk so. Why e be say small mistake when person do, you forget all the good things when e don first do for you before. You use because of that mistake when e do you take dey beat am. But una know say instead una attack Simon Ekpa, why una no do video attack Dr. Nelly? Yes, na wetin me wan dey see be that. Make una do video, make una attack Dr. Nelly. Simon Ekpa no be Dr. Nelly and Dr. Nelly no be Simon Ekpa. Na freedom road dem for meet theirself. Na the junction of freedom wey be say Mazi Nnamdi Kanu for leave dem, na there their two for meet themselves. Dem no know theirself from Africa. Dem no know theirself for Biafra land. Dem no know theirself for Nigeria. Dem no know theirself for Finland and America. No. Na the junction when Onyendu take leave dem, na there their two take meet themselves. So my message today na be say make una start to dey attack Dr. Nelly, no be Simon Ekpa o. Make una dey talk to Dr. Nelly. Una dey fear am? Make una dey call him name, make una dey write him name for title, for thumbnails, for everything. Make una dey bring the picture dey come out dey talk about am. Why una dey fight Simon Ekpa? Una really think say Simon Ekpa now go come leave the one e dey fight now, go dey fight Dr. Nelly? If Simon Ekpa now go dey fight Dr. Nelly, no be lose battle be that one? If dem come ask Simon Ekpa now say, why you dey fight Dr. Nelly now? E go say, because dem say no. My brother, na who offend you na you dey go meet. Na who fight you, you dey fight. Na who offend you, na you dey carry the battle dey go dey meet. So if una really think say Dr. Nelly e dey aggressive, e dey insult Onyendu Mazi Nnamdi Kanu wife, why una come dey wait for Simon Ekpa to attack am? All of una now, all of una dey fight the same freedom fighting. Make una attack Dr. Nelly. Yes, una go tell her to her face, una go tell her to her front, because this direction wey una dey go so, e no proper at all. Honestly speaking, I dey talk my truth. E no gel. E just be like say you dey come dey fight me for another person wahala. Haba na. Make una, in fact, make una leave Simon Ekpa, make una fight Dr. Nelly. If una really know say wetin Dr. Nelly dey do e no good, ah ah, Haba. Abi na because we na the godmother analyzers now, we don come out take talk, tell una say make una attack Dr. Nelly by una sef. Make una fight am. If una dey fight Dr. Nelly now, una dey call only Nelly, Dr. Nelly name now. Na Simon Ekpa come arise from one place, he come dey fight una. Make una let me know. Yes, if una dey fight Dr. Nelly, then Simon Ekpa come come out. He come dey fight una say, wetin make una dey fight Dr. Nelly? Wetin make una dey fight Dr. Nelly? Make una let me know. So my correlistic people, na the matter wey I bring come give una be that, say na who fight you, na you dey fight too. So abeg, make you share this video, make you like, make you subscribe. I still remain Akashawa Pro when I dey bring out dey come. And if the news still change, say me come still find out say wetin these people dey talk na true, na me go still bring out come here, come hit the nail. I first tell una say make una dey reach out to me, dey drop all the necessary opinion for me o, because na wetin una talk me dey carry dey come here, dey come dey judge o. Me no dey judge on my own. Na wetin una talk na me dey put together. I ask my question, I balance the equation, I bring am come here. So na im make us, all of us, na im be the Akashawa wey we dey see for this platform. So my correlistic people, make I leave una for here. Say make I drop the cutty for here. Say I go dey come and I go dey bring am dey come give una in my other video. For now, bye.